Pab no khiav mus nkaum corona lawm lauj. Pais pais lawm ntag lauj, sau nra sau pob taub qaib mus nkaum corona lawm. Ib co tseem tab tom npaj no yuav mus lauj. Tseem npaj tsheb tej nra no yuav khiav mus nkaum corona na. Pais lawm lauj, nej pais tas lawm tshuav peb tsis tau pais lawm. Peb mam lawv qab lawm, peb los yuav mus tib si thiab, peb yeej tsis tau luag rau cov kab mob no li thiab, peb mam lawv qab. Tus me me no los pais li tib si thiab lauj. Cov laus los mus, cov me los mus, cov laus ntshai khiav, cov me los kuj ntshai, cov me kuj khiav lawv qab lawm thiab, nyias tau nyias khiav nyias li lauj. Nyias mus nyias li lauj tsam no. Ua lawv hais tias muaj kab mob nim no corona no suav hnub suav nce zuj zus xwb, yog li no sawv daws ib txhia twb khiav mus nkaum rau nruab liaj nruab teb tag, nej puas mus na? Tsis paub lawm, kuj hnov txog lub cua qhaub qhaub hais tias kab mob corona yeej txaus ntshai kawg thiab no ces yeej hais tias muaj ib co mus nyob ib co tsis tau paub li, sawv daws nyob tas los. Ib co ces yeej khiav tag li lawm, lawv yeej xauv qhov rooj cia li, lawv yeej mus tag li lawm. Yog li ntshe peb niam npaj ntshe peb yuav tau pais thiab lawm na, mus nyob tom teb lawm. Tom liaj tom teb ntshe thiaj li ntshai heev os, lub teb mus tas yus tsis mus ces ntshai thiab, yuav tau mus thiab. Yog los wb los hais tias wb tseem yuav npaj mus thiab no, wb xav tias wb yuav mus thiab no, tab sis mas sawv daws mus zom zaws tag ces wb tseem npaj no ib pliag no tej zaum wb yuav mus thiab. Yog mus no ces peb mus nkaum hnub puav tso saib puas hnov nim no luag tham saib tej kab mob no puas ho yuav kaj me ntsis tso peb mam rov los los ua cas lauj, rau qhov tsis tau luag nyob hauv lub zej lub zos vim cov neeg coob leej ntau tus lawv tus mus tus los li, xyov yog tus twg tus mob yus tsis tau luag li tsis paub, tsam ib ntsis ces ho raug tej tub me nyuam los raug tus twg los ho yuav tsis zoo thiab. Ces peb kawg yuav tau mus nyob nruab liaj nruab teb hnub puav peb mam rov los lauj. Yog, yog li coj los mus ces peb sawv daws mus ces mus nyob peb hnub rau hais tias txaus ntshai thiab, neeg coob coob ces cov mus taug kev los kuj muaj, cov mus vias los kuj muaj, qhov ub qhov no ces ntshai thiab ces tsis paub ces mus nyob los peb mus nyob peb hnub peb mam los mas. Ua li ntawd lawm, npaj peb mus nawb. Npaj rau peb mus. Li os. Nej mus dab tsi os? Kaj siab Vaj Tub tej dab tsi? Lawv ntshai ntshai kab mob, mus nram teb tas no, nyob khoom mus nram tas, peb los qab, peb mus, qhov kuv neb nkawd tos peb tom kev. Ntawd no, es nej tuaj mus ntawm sim no, lawv twb khiav tag lawm. Ua ntej ces nej lawv qab es lawv mam los tos nej nram kev, es nej mus nkaum nram teb lawm. Ua cas peb tsis paub peb tsis mus los, yog ntawd ces kuv rov qab mus tsev mus npaj xwb. Pab no khiav mus thiab lauj, pab no khiav corona lawm lauj. Mus, nyias sau nyias nra pais tas li lauj. Tus no tseem zoj zoj qhov no yuav mus thiab. Lawv mus tas lawm, sawv daws saib lawm. No khiav lawm thiab lauj, tus nram no los mus lawm thiab lauj. Cov me nyuam no lawv pais lawv niam lawv txiv qab lawm, lawv mus khiav nkaum nyob rau nruab liaj nruab teb lawm na. Niam thiab txiv mus tag ua ntej lawm, cov me nyuam no lawv qab, lawv mam rov qab los tos cov me nyuam no. Qhov no yog tiag tiag na, sawv daws saib na, lawv ntshai ntshai kab mob li, lawv nyias tau nyias mus nyias zom zaws li lawm na. Ntshai cov kab mob no dhau lawm. Lawv tseem hais tias tseem tshuav kab mob hnyav heev, ntau tsav ntau yam ua rau neeg tsis pub neeg mus rau txawv nroog los sis yog tsis pub tawm mus rau qhov ub qhov no. Yog li no cov niam cov txiv thiaj ntshai thiab coj cov me tub me nyuam no khiav mus nkaum rau nruab liaj nruab teb. Yog li sawv daws nyias tau nyias khiav nyias mus tag li lawm. Tsis muaj neeg nyob hauv lub zej lub zos no ib txhia, tshuav tsawg tsawg leej nyob saib lub zej lub zos lub vaj lub tsev lawm xwb na. Nce mus xyuas cov pem no na, cov pem no saib lawv puas nyob lawm los yog lawv twb mus ua ntej tag lawm, peb kuj tsis paub li thiab tsis hnov lawv tham lus li lawm, ua lawv puas nyob los tsis nyob lawm. Ub, cov no los tsis nyob li thiab na. Pom tshuam nplooj rau qhov rooj, xauv kab ces qhov rooj tag. Yim tom no los kuj tsis nyob lawm thiab, kaw qhov rooj nti li na. Xauv qhov rooj, xauv ntsuas phoo tag li lawm. Tsis muaj twg nyob li na, ntsiag twb to li no lawm xwb na. Tshuav tej me qaib me os nyob zom zaws nram tej no, tej nim no qaib os tsis muaj twg pub quaj ntsuag qees xwb. Los yim pem no los tsis nyob lawm thiab, mus tag li na, tsis muaj leej twg nyob li. Cov yuav tseg leej twg los nyob zov lub vaj lub tsev na, cov kab mob no txaus ntshai ua rau sawv daws niam txiv pej xeem tus twg los tus ntshai nyias tau nyias khiav tag li lawm na. Yeej tshuav cov nyob hauv vaj hauv tsev thiab tab sis mas ntshe tshuav tsawg tsawg leej lawm xwb.